그런데 꾸준히 가라 예배 등의 신은 다 써나 басымды айландырады сенің әрбір қылығың неге соншама байландың балдай тәтті ерніңе сезімімменен ойнадың болды қойшы ерік бе осылай болғанына кім себепші көзіме қарап маған күлімдеші екеуміз ғана жақындашы келші еркеле маған жаным еркелеші осылай болғанына кім себепші көзіме қарап маған күлімдеші екеуміз ғана жақындашы келші еркеле маған жаным еркелеші күлімдеп көздеріме қарап келбетіңе сені тамсанып